Mreḥba yes-wen ar nnuba-agi-nneɣ. Azul fell-awen. Nneɛma n Ṛebbi fell-awen ɣef yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Di nnuba iɛeddan, hedreɣ-d ayen f i d-yenna Ṛebbi belli nekni d tarwa-ines. Ayen imi semman ttabanni, l'adoption, s Ṛṛuḥ zeddigen. Ass-agi ad nqeddem deg umecwar, deg tebrat-agi-nni i d-yura Bulus ṛṛasul i wid yumnen, yellan d taxerrubt n Sidna Ɛisa deg tmurt n Ṛuma. Amek i ɣ-ittarra Sidi Ṛebbi d iḥeqqiyen? Ay atmaten, ayen i ttmenniɣ deg wul-iw d leslak n wat Isṛayil merra. Acḥal i ssutureɣ i Sidi Ṛebbi ɣef ddemma-nsen i wakken ad ttuselken. Axaṭer zemreɣ ad cehdeɣ fell-asen belli ẓewren. Bɣan ad ɛeǧben i Sidi Ṛebbi, meɛna txuṣṣ-iten tmusni. Imi ur ḥsiben ara lḥeqq i d-yettasen sɣur Ṛebbi, yerna ttnadin ad sbedden lḥeqq-nsen i yiman-nsen. Ur ḍuɛen ara lḥeqq i d-yettasen sɣur Ṛebbi. Axaṭer Lmasiḥ d netta i d taggara n ccariɛa, i d lḥeqq n wid yumnen merra. Atah wayen yura Sidna Musa ɣef lḥeqq i d-ittekken si ccariɛa. Amdan ara ixedmen ayen i d-tenna ccariɛa ad yidir yis. Lameɛna atah wamek i ttmeslay lḥeqq i d-ittekken si liman. Ur qqar ara deg wul-inek anwa ara yilin ɣer igenni, am akken Lmasiḥ ur d-iṣubb ara syenna, neɣ anwa ara iṣubben ɣer laxert, am akken ur d-yeḥyi ara Lmasiḥ si gar lmegtin. Acu i d-teqqar ihi ccariɛa? Awal n tudert atan ɣur-k, deg yimi-k d wul-ik. Awal-agi d awal n liman, d awal i nettbeccir. Ma tcehdeḍ s yimi-k belli Sidna Ɛisa d Sidi-k, ma tumneḍ deg wul-inek belli Sidi Ṛebbi isseḥya-t-id si gar lmegtin, atan ad tettuselkeḍ. Axaṭer ma yella tumneḍ seg wul, Sidi Ṛebbi ad k-iḥseb d aḥeqqi. Ma tcehdeḍ s yimi-k, ad tettuselkeḍ. Akken i t-id-nnant Tira Iqedsen, kra n win yumnen yis, urǧin ad inneḥcam. Ihi, ulac lxilaf gar wat Isṛayil akked wid ur nelli ara n wat Isṛayil, imi yiwen n Ṛebbi i yellan, ṭṭfen merra deg-s, netta i d-yettaken mebla cceḥḥa i wid akk inedhen ɣur-s, akken yura: "Kra n win ara yedɛun s yisem-is ad yettusellek." Deg wayen i d-yenna akka Sidi Ṛebbi, yehder-d Bulus ɣef wegdud n Isṛayil. Ahat axir ma yella sfehmeɣ-d cwiṭuḥ, cwiṭ n tarix n wegdud n Isṛayil. Ṛebbi yessawel-as-d i Sidna Abṛaham, iweɛɛed-it i wakken ad as-d-yefk akal, ad as-d-yefk tamurt. Yeffeɣ-d deg tmurt-is, Haran, iteddu-d ar tmurt n Falesṭin. Dinna d tamurt i d as-iweɛɛed Sidi Ṛebbi. Imi ara d-iweɛɛed Ṛebbi kra, yettak-d daɣen tazmert i wakken ad telḥuḍ deg lweɛd-ines. Sidna Abṛaham yesɛa-d Yeɛqub, yesɛa-d Isḥaq, Isḥaq yesɛa-d Yeɛqub, Yeɛqub yesɛa-d dderya. 12 d dderya. Iruḥ ar Maṣer, deg Maṣer yuɣal wegdud n Isṛayil d ameqqran. Ṛebbi yefka-yasen-d tazmert i wakken-nni, asmi ruḥen d tarbaɛt tabesṭiṭuḥt, asmi leḥqen ar dinna, uɣalen d agraw. Nesla s teqsiṭ n Sidna Yusef. Sidna Yusef yellan ddew Ferɛun. Yemmut Sidna Yusef, yella yexdem i yelhan i tmurt n Maṣer. Sina, deg mi yemmut Sidna Yusef, uɣal ccɛeb n Isṛayil d ameqqran, yermi yugad ccɛeb n Maṣer, agdud n Maṣer, Ferɛun, ugaden belli ccɛeb n Isṛayil ad ten-yagar. Rran-ten d iklan, uɣalen Imaṣriyen d igelliden. Ssawlen Isṛayiliyen ɣer Ṛebbi, iceyyeɛ-asen-d Sidna Musa. Deg Sidna Musa, issufeɣ-iten deg tmurt n Maṣer, isselḥa-ten deg ṣṣeḥra 40 n sna, din i d asen-d-ifka tacerɛit-ines. Deg tcerɛit i d asen-d-ifka, yessken-asen-d amek ara idiren, amek ara ččen, amek ara swen, amek ara tili tudert-nsen gar-asen, amek ara ɛebden Ṛebbi. Ssin yemmut Musa, Ṛebbi iger-iten-id ar tmurt n Falasṭin. Yefka-yasen tamurt n Falasṭin. Asmi i sen-d-yenna, yenna-as, ad tkecmem ar tmurt n Falasṭin, ilaq ad teṭṭfem-tt. Ad tessufɣem igduden yellan dinna. Meɛna nutni ur ssufɣen ara. Ṛebbi iceyyeɛ-asen-d lanbiya d ṛṛusul. Yenna-yasen-d, mkul nnbi iɣar-as-d i ccɛeb n Isṛayil i wakken ad d-iqqel ar ubrid n Ṛebbi. Mkul ay abrid, ɛṣan ccɛeb-agi n Isṛayil, ɛṣa awal n Ṛebbi. S berra, yettbin-d belli sɛan tudert i wakken-nni, lebɣi i wakken-nni ad ḍefren Ṛebbi. Lameɛna, ṭṭafaren Ṛebbi s yimawen-nsen, mačči s wul-nsen. Acḥal d tikkelt i yeɣlin, lameɛna Ṛebbi ittceyyiɛ-asen-d imsellken. Deg umsellek i d asen-d-ittceyyiɛ Sidi Ṛebbi, d lanbiya neɣ d lḥukkam, i wakken-nni ad d-qqlen ar ubrid-is. Dinna i d-iban, iban-d tacerɛit n Ṛebbi, belli bunadem ur izmir ara ad ixdem tacerɛit n Ṛebbi. Imi ur zmiren ara, Ṛebbi ifka-d ttawil i wakken-nni ad isellek ddunit merra. Mačči d udayen kan, meɛna leǧnas nniḍen i merra. Udayen ṭṭalayen ar tcerɛit n Ṛebbi s lḥerf. Yeɛni, ur s-fkin ara ulac kra n ṛṛeḥma, ulac kra yelhan, yeɛni kra n lemḥibba. Ṛṛeḥma n Ṛebbi yefka-tt-id, yessken-itt-id deg tcerɛit-is, lameɛna nutni xeddmen-tt d lqanun, ulac kra n leɛnaya, ulac kra n ṛṛeḥma. Ɣef wayenni, bɣan mliḥ ad aɣen, am d acu ara d-tiniḍ, ad aɣen lǧennet. Sidi Ṛebbi deg ubrid-is, deg wawal-is, s ṛṛuḥ-ines, isbeggen-aɣ-d belli mačči s ddin-nneɣ s ara nqerreb, mačči s ddin-nneɣ s ara naweḍ ɣer Sidi Ṛebbi. Xaṭerc yessken-d abrid. Yessken-d abrid Sidi Ṛebbi deg wawal-is. U Sidi Ṛebbi, deg wawal i d aɣ-d-issken tura dagi-nni i d-neɣra dagi, yenna-yaɣ-d belli win yumnen s wul-is, inedh-d s yimi-s, yettwasellek. Lameɛna ayen i d-nniɣ akka tura, d ttarix-agi n Isṛayil, yefka-yaɣ-t-id Ṛebbi d lemtel i nekni yettamnen s ugellid Sidna Ɛisa. I wakken-nni ur nettɛaṣa ara Ṛebbi akken i ɛuṣan daɣ nutni. Yers-d deg wawal n Ṛebbi, ayen merra i d-yersen, yura-d i wakken-nni ad aɣ-isseɣer. F ayagi, ass-agi daɣen, ssutreɣ-d Ṛebbi i wakken-nni lemtul yellan deg wawal n Ṛebbi n ccɛeb-ines uqbel ad d-yaweḍ Sidna Ɛisa, ilaq-aɣ ad ten-nẓer, i wakken-nni ad nessiǧhid liman-nneɣ, i wakken-nni ad neɛbed Ṛebbi s wul-nneɣ. Amek tebɣiḍ ad tawḍeḍ ɣer Ṛebbi? Tebɣiḍ ad tawḍeḍ ɣer Ṛebbi s lǧehd-ik, s ddin-ik? Tebɣiḍ ad tawḍeḍ ɣer Ṛebbi s wayen s ara txedmeḍ? Ayagi ur ɣ-t-id-ittafk ara Ṛebbi. Yenna-d deg wawal-is, ma tumneḍ seg wul-ik, tenniḍ-d, tneṭqeḍ-d s yimi-k, yewweḍ-ik-id leslak. Sidna Ɛisa, d netta si tfuk tcerɛit. Xaṭerc d netta kan, ulac nnig-s, ḥaca netta deg wayen merra i d-ilulen deg tarwa n Adem, ḥaca netta i iɛacen tacerɛit n Ṛebbi, akken i tt-id-yenna Sidi Ṛebbi. Yiwet tikkelt, wwin-as-d i Sidna Ɛisa, heddren-d yid-s wudayen i wakken ad ḥekmen fell-as. U nnan-as, bɣan ad t-ṭṭfen s tcerɛit. Yekker-d Sidna Ɛisa, yenna-yas: "Anwa ara yi-d-iɣelben s ddnub?" Ulac win ara d-iɣelben Sidna Ɛisa s ddnub. Sidna Ɛisa d awal n Ṛebbi, akken i t-id-neɣra deg nnubat iɛeddan. D Ṛṛuḥ Ṛebbi, d Ṛṛuḥ n Sidna Ɛisa yiwen. Ulamek ara Sidi Ṛebbi ara yeɣleḍ, ulamek ara yesɛu Sidi Ṛebbi lxaṭiya, ddnub. Xaṭerc Ṛebbi d azedgan, Sidna Ɛisa d azedgan. Ɣef wayagi, akka i d-yers akka da, yers-d belli ilaq-aɣ ad neḍfer abrid n Ṛebbi. Ur ilaq ara ul-nneɣ ad yili d ul yeqquren. Ur ilaq ara ad nessefqeɛ, ad s-nexdem aɣulif i Sidi Ṛebbi deg wul-is, akken xedmen akken Isṛayiliyen. Deg ttarix n Isṛayil, yers-d belli deg mi llan 40 sna deg ṣṣeḥra, aṭas i yeɣlin deg-sen, aṭas i yemmuten deg-sen. Tebɣiḍ ad tidireḍ? Tebɣiḍ tudert n Ṛebbi ad tili deg-k? Tebɣiḍ Ṛebbi ur t-tessefqaɛeḍ ara? Sidi Ṛebbi issuter-aɣ-d. Yenna-yaɣ-t-id dagi deg wawal-is. Yenna-yaɣ-d ur ilaq ara ul-nneɣ ad t-nesseɣer. Ur ilaq ara ameẓẓuɣ-nneɣ ad t-nderreɛ. Ur ilaq ara ttexmam-nneɣ ad yili am ttexmam-nni n Isṛayiliyen. Sidi Ṛebbi yefka-yaɣ-d lǧehd. Yefka-yaɣ-d lǧehd i wakken lmital n Isṛayiliyen ad yili d lmital s ara neɛbed Ṛebbi, s ara nissin Ṛebbi akken iqwem. Ur nxeddem ara ayen xedmen, lameɛna ilaq-aɣ ad neffeɣ deg wayen i d, ilaq ad neffeɣ deg tikliwin-nneɣ. Xaṭerc ma yella Ṛebbi iɣunza ccɛeb n Isṛayil, ma yella ccɛeb n Isṛayil yeɣli, netta mi d-ifka Ṛebbi lweɛd-ines, acḥal nekni, nekni daɣen nezmer ad neɣli, nezmer ad neffeɣ deg leɛnaya n Sidi Ṛebbi. Leɛnaya n Sidi Ṛebbi ad tezg yid-neɣ ma yella nezg deg-s. Ma yella nquder awal-is, nefka-yas lḥerma i Sidi Ṛebbi, nefka-yas ccan deg wul-nneɣ, deg ttexmam-nneɣ, deg lxedma-nneɣ, deg uxxam-nneɣ, anda ma nella, deg ubrid neɣ deg lxedma. Ma yella neqqar nekni d tarwa n Ṛebbi, ilaq-aɣ ad neḍfer ayen i d-yenna Sidi Ṛebbi. Akken i t-id-yenna deg wawal-is. Awal n Ṛebbi ur nezmir ara ad t-neskiddeb deg-s. Awal n Ṛebbi mačči d ayen i nezmer ad t-nkellex. Ṛebbi yessen kullec. Tɛelmeḍ s wacagi? Mačči d ayen ara yi-d-iniɣ belli Ṛebbi yettwali-k-id, lameɛna ilaq ara daɣen. Ilaq ara nettu belli Ṛebbi, ma yella yeǧǧa Isṛayiliyen, izmer daɣen Ṛebbi ad ak-yeǧǧ. Izmer Ṛebbi daɣen ad iyi-yeǧǧ ma yella ur t-ḍuɛeɣ ara. Lebɣi-inu, ay aytmaten, taytmatin, lebɣi-inu nekkini ad zguɣ deg wawal n Ṛebbi. Ad ḍefreɣ Sidi Ṛebbi akken i t-id-yenna deg wawal-is, deg wawal i d-isbeggen deg mmi-s Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Mačči s tezmert-iw ara qqimeɣ ɣer Ṛebbi. Mačči s tezmert-iw s ara d-qerrbeɣ ɣer Ṛebbi. Xaṭerc ma ṭṭalleɣ ɣer yiman-iw, ur zmireɣ i wayra. Ma yella nekni s lǧehd-nneɣ s ara neddu, Sidi Ṛebbi ad aɣ-isseɣli. Lemtel n Isṛayil d lemtel yelhan. Yenna-d Sidi Ṛebbi, ayagi merra yura-d i wakken i nekni ad t-nɣer ass-agi. I wakken i nekni ad t-nefhem ass-a, amek ara neddu d Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi meqqer, Sidi Ṛebbi yettwaqeddes, Sidi Ṛebbi yekmel, Sidi Ṛebbi d azedgan. Ɣef wayagi, ay atmaten, a taysetmatin, ilaq ad nqerreb ɣer Ṛebbi, mačči s wul yeččuren d ccer, mačči s wul yeččuren d ayen d lewsex n ddunit, Ilaq-aɣ ad nqerreb ɣer Ṛebbi, u ad neǧǧ Sidna Ɛisa ad aɣ-issizdeg s Ṛṛuḥ-ines. Ad ibarek Ṛebbi deg-wen. Ar tikkelt i d-iteddun, s lad n Ṛebbi.